2020 Кобальттан көреміз. Пробег 26000. Механика ма? Механика. Сухолар салынған. Краска? Родной. Краска родной. Колонкалар бар. Метан? Метаны бар. Метаны бар мұнда. 16-лық мекке баллоны бар. Моторлар? Моторлар родной. Фанерокле салынған. Қанша айтамыз? 155. Вариантлар? Автокредит нақ. Автокредит нақ. Бітетін қанша наққа? 150-ге бітеді дейді. Қайыр машина? Nux. Nux-тың машина, телефон айтып берейік. 90. 262. 72. 73. Ал жігіттер, қызыққандар болса, хабарласамыз.